Pnawn da, croeso yma i Stadiwm Mogi, Dôl y Bont, Hwlffordd, y tîm cartre'n croesawu Cei Connah. Hughes, pas ar y gynnig cynta. Kenny ddim yn cam sefyll. Ble mae'r chwaraewyr yn y canol, no Edwards ac cyfle i groesi. Edwards, at y posib pella. A'r penniad yn taro trawst. Mae dal yno, a Cei Connah yn rhwydo yn y diwedd drwy Callum West. Mae'n gynta'n taro'r trawst. Ond Hwlffordd yn meddwl bod nhw wedi dianc. Ond West yn casglu'r briwsion. A mae Cei Connah gol i ddim ar y blaen. Hughes ar gigrydd Ben Nash yno ar penniad dros y trawst. Bas yn un da, gat Hawkins. Hawkins yn lledu. Croesed i fewn gan Shepherd at y postyn bella. A Uchafbwyntiau yma hon yn gic o'r smotyn. A croesiad yn un da gan Tom Shepherd i roi'r pwysau yn y lle cynta. A'r drosedd yn y diwedd a Uchafbwyntiau. Ben Amon o'r smotyn yn union ni. Os ym llawer y goliau wedi bod i Hwlffordd tymor yma. Ben Amon, na'i drydydd y tymor yma. Shepherd, rhedad Hawkins. Hawkins ar gornel y cwrt. Hawkins fewn at Amon, a llithro fewn. A methu cael cyffyrddiad holl bwysig yna. A Bale yn mynd heibio ceg y gol. Hughes y lledu'r chwarae. Chris Marriott. Marriott ar wasanaeth. Da i mynd am y penniad. Mae'n holl ffordd draws y cwrt at Declan Poole. Poole a'r penniad yn y diwedd gan Harry Franklin i ddwylo diolchgar Ifan Lleirnot. Sy'n mynd â da gan Cei Connah mynd i ola ar hanner cynta. Kenny yn ennill y bêl o'r llinell gefn. Kenny methu curo Ifan Not. Am gyfle'n cael ei roi ar blat i Kenny. Bêl un ymgyrchol yn twyllo y llinell gefn. Ond Kenny methu twyllo Ifan Not. Allan at Uchafbwyntiau. Llithro, dim trosedd, Harry Franklin. Yn llwyddo gael y bêl fewn at Kenny. Kenny i'r gydio. A Ifan Not yn ymestyn cos mas i arbed. Dim yn siŵr os ydy tynnu rhywbeth, ond mae wedi llwyddo i roedd i mas am gic gornel. Bwysio tu ôl i Cowan a cyfle i Ben Amon. Gael lawr ar gol Ben Amon. Mae lorio yn y cwrt. Dim trosedd. Angrediniol. Chwaraewyr Hwlffordd. Oedd Shepherd yn cael lawr ar y gol. Mi oedd e ar lawr. Ond dim trosedd yn ôl Aaron Wyn Jones y dyfarnwr. West. Marriott, penio lawr, Cook. Cook unwaith eto, trio cael yr ergyd. Bale cael ei osod at no Edwards, a mae fe'n llwyddo i golli gafel ar y bêl. Hughes! Hughes! Rhys Hughes! Dyna'r dyn. Chwaraewr tymor y gyngre'r blwyddyn diwetha. Yn rhoi'r ymwelwyr nôl ar y blaen. O tu allan i'r cwrt, dim problem i Rhys Hughes. Be ymlaen at Ben Amon. Gicrydd i Cei Connah. A Hwlffordd lawr i 10 dyn. Ben Amon cael cerdyn melyn am y dacl yna. Yn barod wedi cael cerdyn melyn ar ôl yr apel am gic o'r smotyn yn y cwrt yna. Rhai munud yn ôl. Walters wedi gwythio ymlaen. Callum West. Cei Connah. Dacl gan Corey Shepherd, cerdyn melyn i Shepherd. Walters ar lawr pen draw. O'na wrthioddi ar y bêl. Mae Harry Thomas yn ei chanol i nawr hefyd. Fe nath y dyfarnwr cynorthwyol weld. Aaron Wyn Jones mynd i draw i gael gair. O, Pennock gael ail cerdyn melyn. Ailwaith mae'n y benderfyniad dadleuol bod Pennock ddim yn hapus. A Pennock yn gweld coch. Tony Pennock am wylio o'r eisteddle am weddill y gêm.
Franklin mewn i'r cwrt, Franklin! Not! Ac yna, Rhys Hughes am ei ail. Not yn ein yn dda i gael y llaw ati, ond yn syth at Rhys Hughes. Cei Connah nawr yn saff o'r tripwynt.